Суьйре дика хуьлда шун. Оха дӀахьо нохчийн эпсарш шуна бовзийтар передача цикл. Тахана совцахь хьошалгӀа ву эпсар, запас капитан, лётчик Абазатов Мухьаммад. Мухьаммад, хьо марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда, Хьамзат. Мухьаммад, вайшиннан къамел долуш, хьо вовзийтахьа вай хьовсархошна. Хьенан, мила, мичара ву? Со Веденский районера ву со, ЦӀе-Ведана волчу юьртара ву со. ХӀинца йоккха юрт ю, ши средний школа ю цигахь. И Верхотойская средняя школа волчохь дешна ву со. И чекхъяьккхина. Хьо са юьртахо, са махкахо ву. И дика ду. ШолгӀа, Мухьаммад, лётчик хила маца дагадеара хьуна, мичахь дийшира ахь? Муха эр дара хьуна аьлча, и цхьацца хьайна спонтанно а олу иза. Тхан отеца а элира соьга, иштта гӀур варий хьо аьлла. Цо элира? Цо элира, гӀур варий аьлла. ГӀур ву аьлла, тӀаккха вай ши военкомате гӀур ву элира цо. Ведана военкомате а вара. Цигахь иштта военком вара, оьрси вара и ша, майор вара, капитан вара, суна дага ца догӀу и билггал. Цо иштта ша кехаташ кечдийр ду шуна, и первоначальный школехь вара со доьшуш, 10-гӀа классехь. Цо тӀаккха ша кехат кхидӀа кечдийр ду, а школа чекхъяккха, иштта первоначальный медицинский обследование езар ю аьлла иштта. Веданахь медицинский, потом Грозном, юха дешна ваьлча, ас цхьа кӀира даьккхина. Экзамены сдал юха, июль бутт дӀаболабелча, цо и даийти соьга кехат, цига дӀакхойкхуш ву аьлла. ТӀаккха цига дӀавахара со. Мича? Сызранское высшее военное авиационное училище, лётчик волуш яра-кх цу хенахь. Лётчик-инженер? Лётчик-инженер. Высшее образование хилча, лётчик-инженер считается. Иштта ду-кх. Хьан тӀеман некъаш мичахь дӀадоладелира? Со дешна ваьллачул тӀаьхьа, 1981-чу шарахь поступить дина, 1985-чу шарахь чекхваьлла, октябрь баттахь. Цул тӀаьхьа распределение хуьлу массо а меттигашка. Хьалха вистхиллачара олуш хаза хир ду. Со цигара Забайкальский военный округ направление елира цара тӀаккха. Цуьнан расшифровка яра «Забудь вернуться обратно» бохуш. Иштта хила тарло, гена меттиг яра. Гена меттиг яра. Цига Чита олучохь штаб яра цигахь. Цига кхечиш, цигара со санна тхуна дӀасадоьлхучу хенахь мала мича воьду ца хаьа, хӀоранна шен-шен яра предписанеш. Иштта со санна баьхкина кхин иттех вара тхо. Афганистанехь кечлуш полк ю, город Кяхта волуш, на границе Монголия лаьтташ яра, шу цига дӀадоьлхуш ду элира тхуна. Лётный форма, ша яла хӀума хьаелли цигахь. Цига дӀадаха тхо тӀаккха. Буквально цо мичча керла аэродром тӀевеача, ма хӀора аэродром изучать еш, шен зачёт, место, район полёта изучать еш, и зачёт хӀума делла ваьллачул тӀаьхьа, это момент начала подготовки яра-кх. Яхке дӀаяьккхи, ваха юха цхьацца хӀума, навык для горных условий. Со вай лаьмнашкахь аренгахь Ӏийнарш ма барий. Крымехь, Судак волчохь цхьа горный подготовка хилийта юха. Перед самим Афганистаном, Чирчикехь цхьана баттахь, горный площадкаш тӀе ховш, дӀаса, полный подготовка юха на всех там, хьайна хин долу и яц, цуьнга хьаьжжина, на максимальных высотах, на минимальных высотах, маневрирование, полёт в жарких климатах, условиях. Иштта дара-кх, доцца дийцича, дийца-м деха дийца лур ду. Афганистане оцу полкехь вахара, цуьнца, оцу полкца? Полк яцара тхан, муха дара хьуна аьлча, замена хуьлу хӀинца. Запад меняет на восток, с востока на запад. Иштта хьабаьхкира тхо Германера тхо полке. Юха уьш цигара хьабохуш дуьйна да хууш дара царна иштта, цига доьлхуш ду шу аьлла. Юха цхьаьна тхо вовшах тоьхна, шай-шай формировать йина экипажи, Звенья, эскадрилья яра тхан, полк ца яра тхан. Эскадрилья. Эскадрилья яра, но чисто тхан эскадрилья яцара хӀинца хьо эскадрилья ю аларх, йовха климатехь ца мегаш берш, могушаллица дӀа а схьа берш, уьш дӀа а бохуш, церан меттера кхечу полкашкара пригласить, сводный ала мегар ду шуна, иштта эскадрилья. Сводная эскадрилья. Да, да. Иштта. Цхьа мича метте кхечира шу? Тхо, тхуна тӀехь кема деара Укуре олуш тхан транспортный самолёт догӀучу хенахь, эццахь. ХӀинца вайн заграница йоьдуш хаа ма хаьий, волокита ю, загранпаспорт чхьан трап тӀехь сразу. Загранпаспорт дерг, кхидерг хьа а делла. Чирчике хьадаьхкира тхо, аса вайга дийцина долу, цхьана баттахь подготовки, тӀаккха на тот же Ил-76 мы перелетели в Кабул. Город Кабул. Юха цул цигара аса дийнахь, тхуна тӀехь Ан-12 олуш самолёташ дара цу хенахь, салон герметичный яцара цуьнан, парашюташ хӀумаш дӀа тӀе а доьхкина, цу тӀе а доьхкина, тхо Джалалабад олучу аэродром дӀадигира, это восток Афганистана. Цигахь цхьана кхаа кӀирнах, шина кӀирнах иштта хан яьккхира оха, юха цигахь дийкъира тхо. Отдельная эскадрилья олуш яра, Газни олучу меттехь. Это юго-восток от Кабула, где-то в районе, суна схьаэцна, на память ала ца, может, 90, 130 километров в пределах. И цигахь дара кхидӀа болу болх, берг цигахь бара. Кхин цхьа хӀума. Хьо цига вахча цӀахь хаарий хьо цига вахарий? Ас дикка хан яьлла, цӀе яздина ца дира со цигахь ву аьлла. Аха. Уьш со Забайкалехь вуй хаьара царна, дӀа а схьа а хаьара. Са ца гаттайта? Са ца гаттайта, хӀинца бохур ма дац, аьлла со Туркестанский военный округ воьдуш, командировка в распоряжении 40-й армии, там, иштта. Иштта почти яз ца дора цигара, цхьа наггахь веана. Кхин вуй хаьара цӀахь болчарна, цӀа а веара со цигахь волчу хенахь цкъа. Просто ваийтур вацара со, цхьа ремонтный дӀа а схьа хуьлу-кх, дан дезаш. Каган олучу заводехь вертолётный ремонт яра еш. Цигахь ши вертолёт перегнать дира оха через, Ӏай дара иза, декабре месяце, лаьмнаш, и салангаш къевлина долуш, лекхал цигахь тӀех дола а ца дала. На юг полетели, иштта Кандагар, Шинданд, Герат. ХӀинца вайн массарна Советский Союз йолчу хенахь юьйцуш хезна ю Кушк олуш меттиг. Йо, йо, йо. Эццахь пересечение йина. Иштта вай дай-наной дӀабохийла Ӏийна меттиг тхан нанас дуьйцуш долу хи а дара цигахь. ХӀинца билггал ца а суна, то ли Сырдарья, Амударья, хӀара хилла, хӀара хин бохуш иштта. Хьадаьхкира, иштта случайно цӀа веана нисвелла вара со. Юха цигара Ташкенте дӀа а вахана, Ташкенте роккху вай Кавказе догӀуш кеман тӀе цӀа а веана, цхьана жимма дӀай-схьа а хьаьвзина, юха дӀа а вахана. Иштта ду-кх доцца аьлча. Цигахь ахь гӀуллакх деш, нохчий, гӀалгӀай, республикера цхьаьна нисъеллий хьоьца? Срочную службехь берш бара. Вай юьртархо вара цигахь, Юсуп-Хьаьжа бохуш цӀе ю цуьнан, срочная служба, призыв по срочной службе, юха Джалалабад олучу меттехь со хилча, цигахь ГӀойтӀара, ГӀалгӀай махкара цхьаъ-шиъ вара суна, цкъа шозза а гира уьш. ТӀаккха цхьа кхузахь юьйцуш хезна хир ю суна, и сацийта аларе те моьтту суна. И Дугаева. Фамилия ца хаьа суна, иштта цкъа шозза бен гина яц суна иза. Цхьа партийный дӀа а схьа иштта работник яра-кх цигахь. Иза гира суна цигахь. Кхин адам ца гира суна. ЦӀийда вара лётчик, Дугаев Мухьаммад, полковник. Хезна, хезна суна цо, хьахош. Цу хенахь ца хезара суна, бакъдерг. Цу хенахь вацара и цигахь. ВПШ чехъяьхча яхийтира цигахь. Инструктор по комсомольской партийной документации лелош, полкехь яра иза. Мухьаммад, цигахь шу мел хан яьккхира Афганистанехь? Ас мел хан яьккхира, цхьа тамашийна хӀума нисделира тхан цигахь. Тхан цига дӀаяхана йолу эскадрилья ю, иза в общем выводе кечлуш дара цигахь. ДӀаккха ни с того ни с сего ах шо бен долуш дац, замена хир ю шуна элира. Замена. Заменщикаш хьабаьхки тхуна, тхо самукъадаьлла ду, цӀа воьдуш хила самукъа муха дер дац. Иштта дуьхь-дуьхьал дӀа а хӀитта бу, хӀинца армехь хилчина хаьа хир ду-кх, лейтенант такой-то, лейтенант такой-то, иштта хийца а луш. Со са цӀе ца яьккхи, кхечина а ца яьккхи, кхечина ялх виси тхо лаьтташ шаьш долчохь. ТӀаккха вуьйш шайн заменщикаш мер а бетталуш, да, са, хӀара, важа, тхо тӀедаха. ТӀаккха штабе гӀо элира тхоьга, штабе дахча. Тхан цӀераш яха, тхан лейтенант Абазатов, хӀинех денаг, минех денаг цӀераш яха оставляет до полной выработки срока службы ду, тхо диси цигахь, тӀебаьхкинчеран дӀа а тоьхна, самукъадала тхо дацара, бакъдерг дийцича, хаза а ца хетара. Иштта тӀаккха тӀебаьхкинарш Дальний Востокера бара тхан, Черниговский олуш, чӀогӀа известный полк йолуш, ленинский, цхьа цӀе йолуш, цу хенахь иза яра, Спасск Дальний, Чернигов. Аса бераш сан доттагӀалла дӀа а тасаделира, цигара экипаж яра тхан, цуьрташ дӀа даца, уьш цигара бу уьш хӀинца. Хьалха хиллачаьрца суна тӀаьхьа гам гира уьш. А Афганистанера цӀа веачи, служба дӀахадда мичахь хилира? Афганистанера цӀа веачи, дукха хьолахь ша хиллачу часте юха хьажош Ӏедал дара. Но часте ца хьажавахь, хотя бы военный округ. Со юха 88-м году, январе, цкъа са дӀа отпуск елира суна, Чита юха дӀавахара, Чита. Цу гора хьайн хилла часте дӀаваха элира, цига дӀавахийтира. Юха цигахь, 88-м году, и 92-м году делахь, третьем году делахь, иштта. Дуккха хан ю со 85-го вара цигахь, иштта, дуккха хан ерг цигахь Ӏаш верг, замена еана шуна Германия, иштта. ТӀаккха тхайн документ ма кечдина, со цигара, Вюнсдорф олуш яра группа, западная группа войск штаба. Цига дӀавахара цара, цигара. Йисина шиъ-кхоъ бен полк яцара цигахь вывод йинчул тӀаьхьа. Мальвинкель олуш, Магдебург юххехь на Эльбе. Аэродром яц, аэродромехь, цхьана шарахь сов иштта йира со. Юха цигара полк выводить ечу хенахь, в составе эскадрильи перелёт йира ас цигара через всю Польшу, Прибалтику, дӀаса, город-спутник Новосибирска ю, город Бердск олуш. Аэродромехь дара со цигахь. С 94-го по 2000-й цигахь хилира со цигахь. Волчу хенахь Нохчийчохь хала зама йолу хан яра иза, суна цхьацца агӀор бакъ а ца хетара. Иштта цӀахь цхьацца хӀуманаш дийцара тӀаккха. ДӀавала веза со, балхара. Иштта цигахь дӀавелира цигара. Отставке рапорт яздира-кх? Рапорт яздича гӀуллакх ца хилира, бехнехь бара цигахь бан везаш. ДӀа ца валийтира? Медкомиссия яккха ваха везара цигахь. Сан здоровье яра диагноз хилча, гӀуллакх хир дац хьо. Кхуза иштта дӀаваьккхина аьлла, по состоянию здоровья. Хьо Москва дӀакхойкхур ву, тӀаккха шайна хиндерг хаьа аьлла цара. Ӏа тӀе цхьана шарахь Ӏа дӀаезар ву аьлла, шолгӀа шарахь цхьа кеп хӀоттийна, да, ца юха. Арми со дӀаволавелча дуьйна дӀа начинается, хьуна шераш девза хир ду, хьуна дукха хенахь дуьйна дӀа болх бина бу. Вай, начало процесса развала Советского Союза яра-кх и. Со цигахь волчу хенахь кхоъ вай пачхьалкхан куьйгалхо дӀавелира, Брежнев, Андропов, Черненко. Юха со дешна ваьлча 85-й год ду, тӀаккха цу хенахь вай Горбачев хьавеара, тӀаккха перестройка йолаелира, тӀаккха повсеместно сокращение армии йолаелира. Дукха хӀума дара цигахь. Хийла училище дӀаяьккхи цара. Училище дӀаяьккхина. Кача яьккхи, Ейский училище яьккхи, дукха лётный училищеш, дӀаяьккхина. Общевойсковой училищеш дӀаяьхира-кх оцу Горбачевс. ДӀаяьхира. ХӀинца йолуш ю тхайниган цкъа дӀаяьккхинера иза. Сийсаз ваша вара тхан Москва Ӏаш соьга. Телефон дина цо. Сызранский. Сызранский ю. И мо ю, хӀинца он называется ВУНЦ, иштта еха цӀе ю цуьнан, военно-учебно-научный центр, филиал Академии военно-воздушных сил Гагарина, Жуковского, иштта еха название йолуш иштта. Цигахь схьадийцарехь муха ду аьлча, теория, теоретическая подготовка. Сызранехь ю, но на полёты, да, иштта лётный хӀуманна связан делахь хаьа хир ду, иштта разные аэродромашкахь, уьш Краснодарский крайхь бу, на базе Краснодарского какого-то центра проходит практическую подготовку, иштта ду-кх. Дукха хенахь дина цхьа мотт къаьббина хьоьга хатта. Орден Красной Звезды юьхьанех тӀехь. И орден атта луш яц, и орден чӀогӀа мехала, чӀогӀа еза орден ю иза. И муха кхаьчна хьан нехан тӀе? И дийца хала дац суна. Иза случай ю иза. Иза дуьйцу ас хьуна, со иштта висира-кх бухарчаьрца. Юха ноябрь баттахь ду. Афганистанехь. Афганистанехь ду, ноябрь баттахь ду. Иза хӀара хан яц и, числах 10-х да аса. Вай войскаш цигара хьадогӀучу хенахь, иштта дальний мел йолу гарнизонаш яц, цигара иштта хьадогӀуш, хьадогӀуш, хьадогӀу. ХӀинца Пакистан граница юххехь ю Хост олуш цхьа город. Город ала мегар ду вай маттахь, ну, церан маттахь провинция иштта шайн цхьа ю. Цу меттехь войскаш хьадаьхнера, дӀадахнера войскаш. Юха хӀинца информаци мичара хьахилла ца хаьа суна, цигахь бух биссина хилла. Тхо суна гина уьш, они военный бувца, гражданский бувца тӀебоьхна шайн форма йолуш, по каким-то там направлениям болх беш цхьа нах. Юха уьш цигахь къайлаха болх беш хилла, уьш гучубевлла цигахь. ТӀаккха цигахь и территори дӀалаьцнера цара, цу хенахь душман алара царна, мостагӀий боху ду, и перевод еш дац. Юха уьш, цара рацица связи бевлла хилла, уьш шаьш гучудевлла ду, уьш шаьш дӀадига дац, хӀун дало хьовса аьлла. Юха кхин аэродром цхьаьнахьара а хьоьсина уьш цигахь. Царна го бина бу-кх? Уьш го бина хилча, шалга бина хир бара уьш. Болу район хууш ю, билггал мичахь бу ца хаьа иштта. ТӀаккха кхечу аэродромера хӀинца муьлххачера бахана хиллера ца хаьа, цара гӀуллакх ца хилла-кх церан. Буьйсанна бахана хилла уьш, прожектор хӀума а латийна, охьаховшаш, полный обстрел йина цигара. Уьш бух баьхкина, иштта гӀуллакх хир долуш дац аьлла. Суна и ситуаци тӀаьхьа бен хаьана яц тӀаккха. Тхан эскадрильяхь тхо уггар уьш дӀабаьхча, кхин тхо хилла хир ду-кх цунна ближайший. ТӀаккха вылет ю шу эли, шиъ вертолёт Ми-8 ду, тхо прикрытие диъ вертолёт Ми-24 ду. Тхуна цхьа а ма хууш дац, царна тӀаьхьа хӀиттий дӀагӀо. Прикрытие ю шу, и массо а хӀорден боху санна лелош хӀума дара цигахь. Иштта задание елира тхуна. Дийнахь ду я буса ду? Дийнахь, нийса дийнан делкъахь ду. Хаза погода ю, дика хетта, малх болуш хаза де ду. Цо ткъа хилла район яцара. Цунна тӀаьхьа даха дезаш, ну, ориентировка, хӀора экипажо ша йисте езаш, хӀунда роспуск дац, дӀасаваьлча юхаваха эта дац. Юха и цига дӀадоьлхуча, чувствую, что цхьа ненормальная обстановка ю, тах, тах бохуш. Цхьа хӀума етташ, хӀума етташ, хезаш дац, арахь дерг, бортах етталуш хезаш хӀума ю. Дела, хӀара суна цкъа хезна хӀума ма дац, хӀара важа аьлла, иштта цецвели со, цхьа а кхин придать дан значение. Тхуна хьалха дуьйна дӀа уже декъера детта волийна хилла цара. ТӀаккха аса Ми-8 тӀехь болчарна конкретно задание елира цара. Цхьа хребет тӀехула дехьа а ду, цу чу диш, иштта йоккха населённый пункт ю цу чохь. Иштта цу чу биссина, иштта уже тӀедетташ герз массо а меттахь гуш дара, кӀур болуш дӀаса. Тхо виъ иштта круг, йоккха круг лоцу цара иштта. ХӀинца хьо дуьхьал хьан воккхах дӀа воккхаш, вовши прикрывать беш, хӀинца хьуна хьан товш, иштта дуьхьал-дуьхьал дац, диъ круге а хӀоьттина, уьш шайн по заданию охьахевши. Уьш уже шайн конкретно цига охьахевшина хиллера, цара тхуна тӀе а тохара, тӀо дӀа а тохара, иштта ситуация яра цигахь. ТӀаккха тхо цигара массо а вертолётан пробоинаш хиллера цигахь. Тхо тӀехь долчунна дика пробоина хилла, чохь электропроводках цӀе йолуш, иштта хӀума хиллера. Ну, юххехь дийлина герз сов хир дара, ну, цхьа а ца кхеташ велира, и тамашийна хӀума дара, тхо аэродроме хьадаьхкича, иштта массо а хьовса а хьевсира. Цхьанне а оха цхьа а хӀума дина аьлла а ца хетара тхуна, уьш охьа а бисна, командир эскадрильи вара тхан, отдельный эскадрильи, как часть лоруш, цо уьш дӀабиги, тӀаккха цигара. Уьш хьабалийнарш бай, уьш целости, сохранности, цо дӀабиги уьш. ТӀаккха дӀабигаш тхан фамилеш, данныйш эцна, уьш дӀабаха Москва. Кхин цхьа а хӀума дац, со служба чекхъяьлла цӀа веа, юха май баттахь, ни с того ни с сего, иштта. Айна хӀу минехь хӀара вала, хӀара важа аьлла. Указом стехьа яздина ду-кх президиум дӀаса, Красная звезда аьлла, и суна аьлла, иштта. И Аттил орден яц, иза тӀемахьерашкахь тӀе герз детташ. Уьш муьлш бу ца хаьа суна хӀинца, уьш цхьа хилла хир бу-кх. Уьш, хилла хир бу шайн. Цхьа спецслужбе цхьа отряд хилла хир, хилла хир. Хир ю. Иштта именно оцунна аьлла хета суна, кхин хӀума цара хьуна конкретно олуш ма дац, и за мужество, проявленный туда-сюда, хӀара, трафарет, да, шаблон, по шаблону ала олий вручается, иштта ю-кх цуьнан история. И бина болх секретный болх бу иза, массарна бийца оьшуш болх бац, оцу хенахь бацара-кх иза. Я и отряд хӀун ю, хӀинца а ца хаьа шуна? Ца хаьа суна, ца хаьа суна. ЦӀе ца хаьа, сурт хилча вевзар вацара цхьа. Уьш къайлаха дӀабахара тхоьга хьовса а ца, охьа ма биссара, шайн вертолётан мохь ма туху, винташ совца а совцале. ДӀабахара. Уьш дӀабахара уьш. Хьуна муьлш бу цара, царна тӀехь Кабулера уже кхин экипаж яьхки, цара уьш дӀабигира кхидӀа и так далее. ХӀинца цхьа а машина. Хьоьца хилла накъостий вайшинна суьрташ ду шорта. ХӀара аэродром Кандагар олуш ерг ю. ХӀара тхуна гена йоццуш хилла. десантно-штурмовой бригада лаьттина меттиг ю хьуна. ХӀара конкретно тхан экипаж ю хьуна, тхан вертолёт ду хьуна, иштта с воздуха снять дина. Ми-24. Дела ва ду. Олуг ду, меца ду. Гедан тӀехула дукха лелла вертолёт ду иза. ХӀара цхьа дала ца эшна жима. Бохуш, хьийрх со. ХӀара сан курс молодого бойца хилла а ду. ХӀара курсантский, да, сан. Хьан экипаж мера меттехь? ХӀара старший лётчик вара, капитан Макаров волуш. Это командир со экипажа, лейтенант вара, молодой, цхьа шо дац, хӀара капитан Рыбаков волуш ву. ХӀокхунна йицъелла суна фамилия, хӀара Саратовский дешна веана вара, лётчик вара, хӀара со ву хӀокхунна гар. Уьш тхо Ташкентехь подготовка ечу хенахь, выходной де деллачу хенахь, цига дахана цхьацца. Ма шарахь Ӏийра армех? ХӀинца и догӀу ас кехат тӀехь ду, цу тӀе яздина сийсара бен хьажа а ца хьажа, билггал муха даьлла, с 5 августа 81 года по 16 февраля 2000 года ду цу тӀе яздина. Дика хан яьккхина хьан? Дика яьккхина. Дика хан яьккхина. ХӀара лётный книжка олуш ю пилота. ХӀокху тӀехь ахь хьо хьалагӀаттар, кема хьалагӀаттар, охьахаавар, хӀун дан, мича ваханера, хӀун динера, ахь хӀун дира, хӀун дан дарира, хӀун ца дарира боху. ДогӀу тӀехь шадерг. ХӀара-м. Дукха, дукха изучать еш хин шу иштта тӀаьхьа хӀур дац и дукха хӀума. ХӀара. Бех бийца тӀох бу иза. ХӀора дӀаяздина. День вылета ду, метеоусловия ю, ша ю, применить вайна, муха хилла, и обязательно ду, исправленеш дӀаса мегаш дац. Серьёзно вахтари ду. Дика почерк йолчо дӀаяздина ю. Айса яздина ю, язйича. Айса яздина, яздина. Заверить дан дезаш массо а обязательно печатью. Ас хьол хьалха передача йинера Грудев бохуш полковник. Сийсара хьажира цкъа а уьш суна хьо, иштта цаьрца артисташка хьежа доцу, иштта хьажа вацара. Кхузахь ДОСААФовский аэроклуб яра, Союз развлечений. Цигахь начальник вара иза, цуьнца къамел хилира сан цигахь. Цуьнан кийта ша долу документ, ша йолу наградаш яггина, лачкъийна дӀаяьхьна. ХӀумма а ца йисира цуьнан. Дика эпсар вара. ХӀинца волуш ву Дала дукха вахавойла. Амин. Иштта вай дукха бац хӀинца дийна бисина эпсарш. Цхьаъ ву сан Москвара операцина хьаван везаш Теркйистера полковник, цуьнца цхьаьна хетар ву, дуьйцур доцург лаьцна. Мамад, чӀогӀа хазахета суна. Хьо волуш хазахета. Хьо ведар волуш къаьстина хазахета. Дала аьтто бойла хьан массо а хӀуманна тӀехь. Хьуна баркалла, Мамад, Дела реза хуьлда кхуза веана вайшинна къамелехь, Дала лацар. Дела реза хьуна хила, Хьамзат. Могушалла лойла хьуна Дала, хьайн болх дӀакхехьа. Аьтто бойла. Дела реза. ДоттагӀий, гур ду вай доьхна.